Hamzak male hamzak ka nung buano haibano kubiba kabaya erang bakabay shi logere male rekha thaya sangni bagaya sarap sani bagay shi asuk sarap sani bagay khai tangi phayani laibo tangi phay oni ni makhangni hamzak ma oni ni khogni kokutui sarap sani bagay shi tamoni ani bakhano tek tur khaneng asuk sarap sani bagay khani langma ta phaydi ta phaydi hamjang nai ang simise hamjago sajung no nangano kare kubuni baisi asuk de eren khai hamjak ani bakhano sobaye buni bakhano methebo bahaki asuk tongoi man ninio bukha ani bagay khai kicha phano maya grida chi nang hai borok bai malaye ani kapal bakuma per sukha nang thangka ba hamka thangdi nang ani laibo gribo ani mungsak kamaya nang hai borok no angbo samung nang ya